Hari umunsi nigeze kubona umuco kandi ndawubona urasa. Uhoraho arasira umuco. Amaze kurasa umuco kuri uyo muntu, naratangaye cyane. Nariyo mu gihugu cya Mozambique. Ego, niyo nari mazemo imyaka myinshi, ariko nagiriwe ubuntu nanjye njya kuvuga ubutumwa ahantu hashasha, intara nshasha itigeze yumva ubutumwa bwiza. Aho hantu bari bafise bwa butumwa basuka ku bantu amavuta, bagasuka ko bagakora ibitangaza, bya bindi nyene namwe muzi. Rero aho hantu ndahashika, igikorwa cyari kigoye cyane, ariko Uhoraho ari umuco wawe. Haleluya! Uhoraho ari umuco wawe, aragakiza, ntacyo wotinya. Haleluya! Nawe ndakwifurize ntagire icyo utinya namba Imana iri mu ruhande rwawe. Ariko itari mu ruhande rwawe, wiraba ibintu byose bizokwinjira. Shitse aho hantu ndavuga ubutumwa, byari bigoye cyane, ni ntayo ikomeye, ariko maze kuronka babiri batatu b'abenegihugu, Satani aca aravyuka. Muri ako karere ubutumwa ntibwahavugwa. Bivanye n'iki? Nuko hariho abarozi kandi hariho n'abakuru babo. Rero bakimbona ndiko mvuga ubutumwa bwiza. Amen. Yesu ashimwe. Oya, amen ntoya ko tungana iyo amen ntoya. Reka mu ijuru babimenye ko turi hano. Amen. Yesu wacu nashimwe. Amen. Imana yakugiriye ubuntu, nanjye yangiriye ubuntu. Kuba tugihumeka n'ubuntu bwayo yatugiriye. Kuba tuduza ibiganza uku tugashima Imana, hariho abatabifise, ariko twebwe turabigiriwe ubuntu. Haleluya! Rero turashima Imana yo mu ijuru kandi tugashimira abarongozi batwiyumviye ko ni nehema ya Gorigota. Haleluya! Ni kama bahari kubwa, ni nehema tu. Rero.